Ншэ, фошыгъуншэ, хадэншэ, псыншэ, ахъшэншэ, шхыныншэ. Умыгузавэ, умыпӏейтей, уэ пхузэфӏэкӏынущ. Плӏимэ, зэпэплӏимэ, щимэ, хъурей. Адыгэ псалъэжь. Жыг закъуэ мэз хъуркъым. Уи махуэ фӏыуэ! Сыт пщӏэр? Уэри нэхъыфӏыжу, зыри, уэ-щэ? Сэри… Кином сыкӏуэну си гугъэщ. О, ар сыту фӏы! Еуэ, дыгъакӏуэ. Сеансхэм сеплъащ. Фильм шынагъуэм деплъын? Хъарзынэщ, сэркӏэ псори зыщ. Нтӏэ, сыхьэтыр им кинотеатрым дыщызэрылъагъунщ. Ерэхъу, еуэ. М и. Унэм и бжэ. Гум и шэрхъ. Цӏыхубзым и бостей. Нарт и тхылъхэр. Динэ и шэнт. Зыхищӏэныгъэ, укӏыта, езэша, нэщхъей, губжьа, шына. Гъум, псыгъуэ, кӏыхь, кӏэщӏ, лъэщ, къарууншэ. Зэкӏэ хьэуэ. Псалъэ узот. Сыт пщӏэну узыхуейр? Ылъэ, фошыгъулъэ, псалъалъэ, шыгъулъэ, тхылъылъэ. УгушыӀэрэ? Укъызэжьэрэ? Си ныбэр изщ. Дыгъуасэрей, нобэрей, пщэдейрей. Дыгъуасэрей зэхуэсым ущыӀакъым. Ди пщэдджыжьрей псалъэмакъыр махуэ псом си щхьэм икӀакъым. Япэрей си Ӏуэху зэхэзэрыхьауэ щытахэр иджы дыхьэшхэну къысфӀощӀ. Ӏейуэ сыхуейт. Сэ апхуэдэу си гугъэщ. Махуэхэр дауэ блэкӏрэ? Занщӏэу, ижьырабгъу, сэмэгурабгъу. Мафӏэгу, кхъухьлъатэ, кхъухь, гу, кхъуафэжьей. Адыгэ псалъэжь: Уи япэкӏэ бгъэжа мывэм уӏуощӏэж. Абы щхьэкӏэ? ИтӀанэ дызэпсэлъэнщ. Сыт жэуап къыщӀызомытыжыр? СщӀэкъым. УхущӀыхьэрэ? Къеблагъэ. ПщэфӀапӀэ, тепщэч. Бжэмышх, гуахъуэ, сэ, фалъэ. Натӏэ, набдзэ, нэбжьыц, нэ, пэ, ӏупэ, жьэ, жьэкъыпэ, пщэ. И къалэныр иухащи, бжьыхьэр мэзым къыщӀокӀыж, къуалэбзухэм зыкъащтащи, хуабэ щӀыпӀэм мэлъэтэж. Бжьыхьэм и кӀэм ирикӀуэну щӀымахуэшхуэр мэпэбжьауэ, къурши мэзи иубыдыну икъукӀэ хуабжьу мэлъэкъуауэ. ТӀэкӀу гувауэ ар къежьами, ди щӀымахуэр хуэму къокӀуэ, жьы щӀыӀэжьым уэс къихьами, хужьу мэзыр къытхуреӀэ. Ди псы цӀыкӀухэм я гущӀыӀур гъуджэу уаем къытхуегъэж, ди псэущхьэу мэзым щӀэтхэр егъэзыпӀэм ныщӀехуэж.